Gusuka mutwe buna enchira eyemo yokonekia buna aborokiwa ase chisukuru banyala ko bakwenyorera maganio ao chinga kibagendrete amone chisemi chiabo bono nigo yaba omogoko omonene ase chisukuru ibere chioboroso ase ward ya sensi egotoka imeko constituency ya Kitutu Chache North watekano musamario yo moyo nyara ko baga gweso kena wikera na ase chisukuru echo ibere ase kerenga gioko ena na obokonyi gati ya bo ebitamba biri byobochenu nabo igo ebikoro to guchiase abana abo babwate okugania omusaki oito mangana maya Apollinaris Akama niganyara ko bagwikirana somo yego iyo nagotwariganiryo roboti rokubwatia buna enjera eyemoyo kumusira omwana omunyaruka samasomae nigo chiskuru choboso eria ya Nyaboroba amo neria ya mageneti chigotoka se ewadi ya sensi kyanyora obokonyi bwebitamba byobochenu litukoria rero Njego ngoro kurausirin mongina igondo mwalimu ase skulu ya Nyaboroba primary school igondo mwalimu na nongosomya tigangiriri bageri garitangani kumwakiro omorai Joshua Nyarenchi ngambia muno ase ngencho gutare skulu yaito nande okonyira abana n'ebikoroto ba ICD na abana baiseke obaire sanitary towels ichigo bakonya bagendera kore school asinga kichonsi asengecho gosoma aya nigo agocha ekaro musamario muya serieta Joshua Makori Nyarechi aisokia na kwena kiabuna omwana omunyarukango sirware amo nabali bakorwa chinka chitari kwenyara twabaretere ebitamba byobochenu yendo kango sabe serikali yeito inyare bukabage ko ibiri nerere parliament igore ebitamba byobochenu inyare ko bigocha school bosana nende kwarakishwa ngara tunyara ko batawo konyo mwana nyaruka ase school kegera matuka mange usenge kia matemu agochandika muno kono na kinari gusabe serikali yeito yarakishe bili yeye egere nyage kosoka bwango inyare go konya bana chinyaruka hawa boigo nigo abana ubanyora obokonyi bwebikoroto abwase boigo abaiboli batatigareti maega kogokera egetambokero ekio twagokire mono ase okorotota abana babake asogo tata chance matukaba no muna marwairare ochi muna intugote gotware gota chance ngakiye ito naende muna marwaire nonye tarenge lakini lero twaroriro obuya bwabeire ga sana kone no Nyaboroba inde stabu ya Nyaboroba nongo kolegas atebire ngambia mono asinyale Joshua Nyarenchi okorira mangana mayanta nyakorora kunyura abana babasini batari kwenyara bagotachogoche chonse bakalinde twararira abantu batamanya bakonya saba konyara lakini okorira mangana mananya samu kunira bakonya ira abana baiga tenya sama menta sicheru tirende jirani Marombati incho mwarimu bwa preschool ngateba mbia mana semere meme ya oyo minto Joshua akorira kiagera ntobwate konyo boremeru abanene abande ntoroche none uniform babwatie kwa community yaito ne bwate boremeru we appreciate ase gasingia wakorira soko basira se bikoroto na kubwamara na materials to gochigotumika ase class negere gase toberera ise kiagera kere tobwate talking walls abana nkonyara bari gukora basoma buya nigo bono omwalimu omonene aganirie serikali gusira abana abanyarukase okuba ebitamba byobochenu naboigo korigereria eng'ana yokuba endagera ya mugaso ase skuru lekwena kiabuna abana ngotigara bare eskuru elio kwegendereria n'amasomo mwana singincho Joshua Nyarenchi atoinyoire nyoire abana abane nyamatuka mange mbaiko bera krasime because babwate shida yo kwetere kurongino nyasabanga ebiri ditweta ku parliament gore abana aba tuwe kiara abana banabulo bari abarai ba mambia ande nasaba singincho abana mbato bakongwa lunch program ebwate bakongwe community bana bangi baitaragira school bana bangi na bataka kakiari gwanja to donation iyo yogotoa lunch program yara na bere school koripoteri ya Ndisi TV korwa ase wadi ya sensi eyogotoka ase bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii nchereta na Apollinaris Akama.